Yes, people, a bwoy fi farm. Yeah, man, yeah, out here. Yeah, man, see cow, see look good. Yeah, man, brown cow. The people, out with the slingshot. Go pon the hunting this morning. People, mi bredrin dem forward, but look at dem man inna bed, bro. God, dem man inna bed a lie down, yuh see mi? So dem inna dem bed and thing like that, yuh see mi? But out here again. See mi can kill more bird, yeah, see the stay visit, so dem bird love fi cow, dem fish bird. Yeah, man. Garlin, yeah, garlin. Garlin, dem same bird, garlin. Yeah, man, so mi out here, mi alone. Deh pon the hustling. Yeah, man. So, like mi a seh, people, please share the video, subscribe. Yeah, man. Subscribe to the channel. Clean. Subscribe to the channel. Yuh know seh mi out a while, bro. Yuh see? So, there. Alright. 'Cause the man did tell mi location, so white wing dem deh, baldpate dem deh. So, mi a go deh, yuh see it? So, mi phone have no space fi video the whole thing. Yesterday I did the video, and the video, I have to delete one bag of something off mi phone. 'Cause some app fi delete, so different, different kind of app fi nuh fi delete, yuh see it, pre. So stay tuned. Yeah, man, the bird dem deh fi get shot on dem skin. So, I carry bird bush. People know some seh mi a carry chop today. Oh, yes, but forgot. Forgot the backside. Mi a text him and the man seh, "Yo, forward, dog." 'Cause the man got end up online, but I got the man inna dem bed. You see mi, so mi a tell the people, yuh see it. So stay tuned, subscribe, subscribe. I subscribe, I probably know, so subscribe to the channel. Yeah, man. Yeah, man. Shot a white wing pon him wing when him a fly. Watch out, him a fly, him a fly and a ref go land pon the ground, yuh see it? Kind of white belly one. A diamond dove, like a diamond dove still. Yuh see it, so mi shot it pon the wing. It carry mi a place deh. Right now, see him, him man waan run up deh so a crow, 'cause him man waan look fi him, yuh see it. So him man waan right up deh so somewhere. Yo, people, him carry mi some place. Yeah, yuh can't see him pon deh, so phone not too good. Right up on dem tree deh so. Yeah, man, the bird a fly, man, and mi seh, "No, man, look deh." It's like mi see what piece of wing pop off. Yeah, man, and mi see diamond dove tip back. See bird ready fi go. So mi run him down. Run him down. Run him down. The bird land pon the ground, yuh see it? At least 2 feet the bird deh near mi. The backside. And when the bird fly, mi see the bird pon the ground. Yuh know, so mi shot him and kill him deh so. Right now, mi cock inna bush a suffer, yuh know, people. That mi a tell. And the bird good too, now, dog. See man one up deh so, 'cause the man waan a look fi him still, yuh see it? 'Cause the man waan a look fi him. But a nuff bird over deh so, 'cause some fi good fi the tree over so, yuh see it? Man, I turn on a tree and shot some bird. Yeah, man. So people, like mi seh, please subscribe, share the video. Yeah, man, a only mi a do this one still, man. Yuh see it? So mi enjoy myself. Make sure yuh enjoy yourself still, yuh see it? See mi can go near to the man diamond dove, yuh see it? Yeah, man. See mi can go near and shot a video and show unu. Yuh see it? So a truth mi a talk, yuh see it? So nuff bird deh so, yuh see it? So, like, mi nah move on deh. Yeah, man, but a likkle bit a stone mi have still, same way still. Have a good amount, must can shot a bird with it, yuh see it? Turn on a tree and wait pon some, but put on mi shirt. Yuh wanna see a marina mi have on. No shirt pon mi. Marina. 'Cause people a fresh. People, mi deh yah, mi deh yah, mi live, mi born yah. And a first mi know seh river deh yah so. First. Yeah, man. Because when mi did likkle, my mother neva really mek mi come out, yuh see mi? Yeah, man. So, see river deh. First mi see river deh so, people. Yeah, man. See deh? Man dem swims inna it. I go have to carry one fish pot down one day and set it down, but Maybe I go tell him to. People want a water boat. People want a, weh seh, GoPro or something like that. One a dem deh people, yuh see it, when mi a shot di bird, mi show unu when mi a shot di bird. Yeah, man. Right now, foot cut up, people, look deh. Bare scar, look deh. Scar. Look deh. Bush cut mi up wicked. Right now, skin a catch mi, but mi nah give up same way still. And dem a something mi kinda love still. Yeah, man. Shot di bird, dem a fly to di backside. All people, mi a go near to di bird. See mi can show unu di bird. See dis people, him fly off. Some feed di tree deh so. This is some good bird and this one deh. Shot him, see. Yes, people. Come back up here. See, oh, deh so mi shot di bird now, people. Zoom up to right deh so mi shot di bird now. Yeah. Right up deh so. Look how di bird can. Way down deh so. Way down deh so. Down deh so di bird can, people, a nuh lie. Don't care what dem, people. Come look, bumba. How this ya? Look a mongoose a dig out it. Bumba, a mongoose hole inna Jamaica. See it, people, look good. Mongoose a dem want here. People, a mongoose. But look, look at dem move, people, yuh see mi? Look at dem move. See? A mongoose. See, a way side dirt come, see? Dirt scatter come way deh so. Mongoose. Look at people dem burn down di place, see it? Burn, people burn down di place. Mongoose, people. Man, left down in deh, man, I don't know about Mister. First mi a see one inna Jamaica, people. Mongoose nest. And a first mi a see one inna mi life. See deh? See? Three hole, no? One out deh so and two right deh so, people. Make sure move on so too. Yuh see people, people dem burn down deh so. A must. My mongoose dem deh deh so back now, yuh see it? But di mongoose dem gone. See, yeah. I think a 2 days ago, di people dem, 2 days ago. Already stop. Mongoose nest. So let mi seh, please subscribe, share di video. Yeah, man, people, please subscribe. So chicken hawks in deh gone again. Chicken hawks in deh. Yeah, good boy, stop by and get di job done. Can't beat. Let mi show di people. What mi did deh again? Oh, that's on our way, and that's yeah. Oh, yeah, that's a people. Yeah, di motor sound nice. Yuh see, so mi see one, mi seh, "Land, land." So him crack, him see mi and tek up back him wing to backside. And mi seh, "Boom!" Right pon him wing. Him go fly right deh so and go. People, I know mi a want it still, but a just life. Nature, yuh see. So, make sure I do this one now, because the last time. Alright, alright, that's all. Alright, people. Look up deh so. White thing a come from, people. No, diamond dove. Diamond dove a land right deh so somewhere. Right deh so somewhere. Yeah, man, and get up back and tek a shot. And get it pon di wing. Go way down deh so go land. Way down deh so, people. Way down deh so di bird gone a land. Yeah, man. Right now, I breed all di friend. So, people, diamond dove gone. Hunt some ground dove. See mi can kill one a dem today. Or two or three. Yuh see? And people seh, "Girl, him garlin, yuh know." Him shot one a dem garlin dem once and him drop a ground. A good piece a meat dat. So people, like mi seh, please subscribe, share di video. Yeah, man, like that. Yes, people. Yeah, man. Done work miself, yuh know, yuh see. Mi shot bird, but bird nuh land pon ground. Yeah, man. Can't seh mi nuh shot no bird today, yuh see. Mi seh nuff bird, but mi want big bird fi nyam, but likkle bird, yuh see mi cyaan nyam likkle bird alone. Yeah man, shot bird, but none a dem nuh land. Except fi Diamond though. People, a two bird mi shot now. Mi shot two bird, mi shot one like right inna batty hole. And di bird nuh drop pon di ground now. Bird nuh drop pon di ground, massa. Or side a him batty, something like dat. I must shot di bird, yuh see it so. People, mi hungry. Go, mi a go, mi a 100 inna pocket, go buy bulla. Yeah man, all time, I know, no, like mi a seh, people, please subscribe. Yeah man. Mi enjoy miself, but mi nuh shot nothing. People, remember, hey, mangoes. See people, some parrot nest deh so. Yeah man, see di side a tree, but cocky done for, cocky big parrot fi go inna dem tree. Cocky big parrot, I see it. Yeah man, hear cow dem deh. Go up, mi a go come yard now, yuh see it. Hurt miself, mi nah nyam nothing. Go buy something fi go nyam now. So people, like mi a seh, please subscribe. Yeah man. Subscribe, weh yuh think? See ground dove dem, but di ground dove look like dem a hurt mi, yuh see mi? Dem a hurt mi, man. People, I wonder if mi Come here, Diamond Dove, so people. Come here, Diamond Dove. A cow dat now. People a bumbo cow. Cause stuck in stuck or something. If a man, man, here, go boom. So people, coffee place, yuh see it? See, go near to one coffee tree. See, coffee sitting this now. See, coffee grow up on it, but coffee nah grow now. Coffee nah grow now, man. A different place dem a grow. Yeah man. Bird dem hurt mi, man. Mi nah tell no lie, dem hurt mi. People nah come. Because di dog see mi a come over here, so yuh see mi, but I know mi nuh see man, mi call man from morning. Mi nuh see bredrin, yuh see. So, just seh, alright. Just go and see mi can catch something fi nyam, yuh see it. So, nuh catch nothing. Reach a mi yard now. People, when mi a seh people, a first mi a see one mongoose nest. A mongoose run up inna and have dem pickney inna, yuh see it first. Memba mi tell yuh dat. Look like a fresh digging too. And look like mongoose dem in deh. Come and see what deh so, walk deh so. See, come ground dove deh. Wonder if yuh have shot none still. So people, stay tuned, subscribe. Yeah man, I like that.